Mae golygydd newydd I papur ni, te. Golygydd newydd eich papur bro yw Jackie Soch. Mae Jackie Soch yn arbed I bawb fel cymeriad redig a hoffus. Helo, Jack. O, Sally. Gweld fi wedi prynu papur bro. Newydd I gael ydw I. Oes gydoliad tynnu llun. Byddai'n hoff iawn o dynnu llun. Cystadleuaeth tynnu llun. Mi fyddai'n ni'n neud o bob mis. Cyfer di e, Jack. O stera lawr I ti gyda well. Gwna hynna'n yn gyffordd. Diolch yn fawr, Sally. O, dim ond os wedi gorffan efo hwn. Dyma fo, cornol y plant. Hanes, Jack. Oes, mae cystadleuaeth yn llun o eto mis. Reit da. Wel, y soch. Da iawn, Sally Mally. Wy'n hoffi hwnna. Da iawn hir. Jackie Soch, sut wyt ti? Wel, wy'n arbennig o dda. Arbennig o dda. Dewch I mi gyflwyno ni'n siwr I chi gyd Jackie Soch. Wel, soch. Mochyn oil I, ond mochyn hapus yw Jackie Soch. Wel, soch. Dyma fi gyda chi. Da'i'ch cwrdd I gyd fan hyn a hyn yn trio fi yw Jackie Soch. Wel, y fod I Soch. Ie, yr unig Jackie Soch. Soch. Fi yw Jackie Soch. Wia. Wel, soch. Fi yw Jackie Soch. Wel, mae'r dwi'n newis ma'r gwyd a ddechos fi yw Jackie Soch. Soch. Y fi yw bos y pro o stori dach o fi Jackie Soch. Prysur iawn, dyddiau llawn, sgwennu meddwl twrio fi a nos afnano fi yw Jackie Soch. Wel, fod I Jackie Soch. Ie, yr unig Jackie Soch. Soch. Fi Jackie Soch. Wel, soch. Fi yw Jackie Soch. Wel, fi yw Jackie Soch. Ie, yr unig Jackie Soch. Fi yw Jackie Soch. Wel, soch. Fi yw Jackie Soch. Wel, soch. Fi yw Jackie Soch. Nawr o'n i'n darllen amdano ti, Jackie Soch? Un o'n Da iawn. O, ac mae'n lun da iawn hefyd. Falch gweld eich bod chi'n cefnogi'ch papur bro. Yw'r golygydd newydd. goli. O, do'n i'm yn gwybod o ti'w. Droed. Pêl-droed? Golygydd, Jack. Golygydd gyfrifol am y papur. Mae'n ysgrifennu erthyglau a phethau fel yna. O, hynny hefyd. Yna hynny'n I olygu, Sally Mally. Wel, y soch. Rwy ti wedi I deall I Jack a Joe. Wel, mae'n golygu mod i'n sgrifennu ambell erthygl, wel, sawl un a dweud y gwir, ac hefyd ar hyn o bryd, y fi sydd yn tynnu'r lluniau i'r papur bro. Dda un hoff iawn o dynnu lluniau hefyd. Yna be o'n i'n dweud wrth Sally Mally. Ynde, Sally Mally? Wedi ti. Crayons yn tapel pens. Ta'n lluniau gyda camera Jackie Soch, Jack. Fodd yn tynnu lluniau, wyt ti, Jack a Joe? Wyt ti, wi, Jack? Wel, soch. Dyna I ti look. Wel, wir, soch. Y very boy. Rwy'n chwilio am ffotograffydd newydd i'r papur bro. Yma ti. Wel, Dyna ti, Jack. Ffotograffydd newydd papur ni. diolch
Diolch yn fawr, Jackie. Diolch yn fawr iawn. Sbia, Sally Mali. Mir dwi'n ffotograff. Na, Jack, nid flopograffydd. O, hefyd, ie. Wel, a un broblem wedi sefyll. Nawr te, wedi dod yma yn rinwedd fy swydd ydw i, Sally Mali. Beth ydys ti, Jackie Soch? Wedi dod yma i sgrifennu erthygl amdana ti, Sally Mali, i'r papur bro. Na i, Jackie Soch. Ie, rhywbeth bach syml yn sôn am sut y gest i'r syniad i orgraffu. Penawd dydd, diwrnod y mywyd Sally Mali. O, neu, Jackie Soch yn holi Sally Mali. O, neu, Jackie Soch yng nghathu Sally Mali. Ie, hwnna yw'r gorau dwi'n meddwl. Jackie Soch yng nghathu Sally Mali. Beth wyt ti'n dweud? O, dwi ddim yn gwybod beth i Jackie Soch. Ac wedyn cwpl o luniau, o mae'n rhaid cael luniau. Ie, fydd hyn erthigol bach da, wy'n nhw. Reit te, bant ar cart. Beth am ni'n doi fynd i'r efo ofn y dawr mewn i'r caffi. Ac fe gei di, Jack, dyn ni am lun i rwyddo ar camera. Wedyn, gei dyn ni lluniau o hwnna i. Yn eistedd hyn yn darllen papur ni. Neu, yn cerdded i mewn i'r caffi. Neu, wrth y counter. A Sally Mali'n sefyll tu ôl i'r hwnt. Falle, wyt ti'n bod, Sally Mali? Dwi'n iawn. Dwi'n meddwl. Ti'n siŵr? A ni, te, Sally Mali. Ie, cefn ni. Soch. O, mam bach. Be ydw i'n mynd i wneud? Wel, ti lluniau wrth gwrs. Nawr te, beth am un ohona i ddechrau? Beth am fe hyn? O, na'n optos o fawr. Mae gen i ddigon o broblema fel mai. O, paid gweud nad wyt ti'n gwybod sut i ddefnyddio camera? Dwi'n siŵr. O, mi wyt ti'n gwybod? Wel, nac, dw. Dyna beth dwi'n trio i ddeud wrthach chdi, mop. A fi, flopograffydd newydd papur ni, medda fo. Ffotograffydd Jack, nid flopograffydd. A be dwi'n mynd i wneud, mop? O, wel, paid y becso. Mi dy helpa i di nawr. Mae siŵr o fod yn eitha rhwyr. O, diolch. Dwi werth byd. Ar un amod, Ia, be ydi o? defo ti yn tynnu llun o honna i... O'r gora. O'r... A fi, ac un o sosran fach. Iawn, llwy bren. Nawr te, dirio'r camera ma. Just mater o wasgu bwtwn iddo i we siŵr o fod. Y bwtwn na, falle. Be hwn? Ie, ydy yn mynd clic. Wel, nac di. O, wel gwasga un arall te. O, be hwn tan? Ie, na gyd. O, be am hwn? O, jiw, mae eisiau gras. Wel, ni'n glas ydi hwn, mop. O, gwasga unrhyw Jack. O, be ddigwyddodd? O, dim ond pwyso'r botwm yma nes i. Jack, wy'n credu dy fod i edrych o'r twll. O, dwi'n mynd gweld dy byd. O, tria fe'r ffordd arall. O, dwi wedi gweld ti'n glir. O, Jack, o'n i ddim yn barod. Dwi heb jibin cwn yn neud yn gwell na byd. O, ddoi nôl, Jack, mi ddoi nôl nawr. O, Jack. Da iawn. Di ar bron i mi o. Llun o'n rhaid i dwi'n meddwl. Reit da. Da iawn. Kan i fyny rhywbeth darn, da iawn. Un, bloda yma.
Wy, nid o bach. Gyr o'na I allan i'r caffi. Mwy fan hyn. Dyna ni, Sali Mali. Nawr, cwpl o luniau a fydden ni wedi gorffen. Wyt Jack a Joke? Mawr rwan, Sali. Mae'n rownd i'r fan hyn. Sali arall. Dwi'n arall fan hyn. Reit, Andy. Barod! A iawn. Arall trwy'r. No, Sali Mali, beth am cwpl o luniau hwnna I nawr? Un yn eistedd yn fan yma yn darllen ni, wedyn yn cerdded I mewn i'r caffi. Wneith hwnna lun da iawn. Nawr te. Barod ac I soch? Pen I fyny chydig bach, Jack Soch. Ar y papur yna I law. Ar fraich yma I lawr chydig bach hefyd, ia? Dyna ni barod. 1, 2, 3. Wel, beth sy'n bod? O, dydy'r botwm yma ddim yn gweithio. Be? O, tria fe eto. Bod. 1, 2, 3. O, ereg efo Jack Oak. Wel, mae hwnna'n beth od iawn dyw e ddim wedi digwydd o'r blaen. O, mae'r ffilm wedi gorffen. Does na ddim ffilm ar ôl. Does na ddim un llun ar ôl. Rwy ti wedi dynnu 24 o luniau Jack a Joke. O, sori, Jackie Soch. O, mae gen ti ddigon o ddewis yn does? Dyna sy'n dili cael ei malu rwan. A stori am hi ydi hon, ynddo? Ond be? Ond dim byd Jack a Joke. Dwi'n credu na I yn ei ffiniau papur ni o hyn ymlaen.